peleando con su hermano. Y pues estamos aquí a ver si nos agarramos esta moto. ¿Qué onda, amigo? ¿Qué hubo, hombre? Hola, ¿qué hace? ¿Me regalas su moto? Chócala. Ok. Quedó. Vaya, me regalas su moto. Vámonos en la moto, súbete. LOL. Y arranca, ¡va! Güey, bájate, mi moto es mía, me la regalaron a mí. A ver, cuando la rompo, güey. ¿Cuánto me dura? Y pues, estoy aquí, chido, con una moto. La moto está hermosa. La moto está hermosa. Y yo estoy ahí, hola. Hola, espérame, déjame grabarme la sexualidad que estoy. Bien, me sale la cara. Ahí está. Y pues estamos aquí, miren, en un espejo, ¿cómo nos vemos? Espérate, vamos a tirarla. Y pues estamos ahí en un espejo. Y mira, ese tipo que se me Vamos a llamarlo aquí en y se lo lleva aquí por acá.